La formation Agang et l'Alliance démocratique unissent leurs forces. Le principal parti de l'opposition sud-africaine a annoncé mardi au cours d'un point de presse un accord avec la petite formation Agang de l'intellectuel noir Mamphela Ramphele pour affronter l'ANC aux prochaines élections générales. Comme la plupart d'entre vous le savent, nous menons depuis longtemps les discussions visant à joindre nos forces politiques et aujourd'hui, elles ont porté leurs fruits. C'est avec un grand plaisir et beaucoup d'excitation que je peux vous annoncer que le docteur Mamphela Ramphele a accepté l'invitation de la DA pour être notre candidate à la présidence lors des élections générales de 2014. Les élections sont prévues au deuxième trimestre de l'année. À 66 ans, la présidente de l'Agang approuve la demande de la DA. Dans son discours, on peut voir son envie de défier le parti historique qu'est l'ANC. J'ai l'honneur d'accepter aujourd'hui l'invitation de l'Alliance démocratique pour être sa candidate à la présidence lors des élections de 2014. Je crois que cette décision est dans le meilleur intérêt des Sud-Africains, alors même que nous entrons dans des eaux turbulentes. Ce n'est pas le moment de parler de l'ANC. Vous savez tout. L'argent volé, les promesses non tenues, les emplois perdus, l'effondrement du rand, la corruption, les hôpitaux sales, les écoles sans manuel, les rues, logements et lieux de travail qui restent dangereux. L'ancienne directrice de la Banque mondiale croit en la chute de l'ANC et promet un nouvel avenir politique à la nation arc-en-ciel. Les Sud-Africains demandent et méritent mieux. Nous nous présentons comme une alternative dont l'Afrique du Sud a grandement besoin pour se débarrasser de la politique, des personnalités et aller vers la politique qui vise à bâtir un pays pour nos enfants, pour nos petits-enfants. L'opposition sud-africaine a peu de chances de battre l'ANC qui est au pouvoir depuis 1994. Mais les multiples crises sociales qui secouent le pays pourraient inquiéter le parti de Jacob Zuma.